martang yang mahita asini roha madihamu doho dame nasian de bata mata doho nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhuna dihamuna amanami dot inanami na hinakulungan di bagasan Yesus Kristus. Atani di batari hita iman atar surat di sada Musa bidu 10 ayat 10 cia. Sono mahatani di batah. Ai hutad dadu ibana sai natonana muse akka anak na doho pinoparna di pudina. Asa diingot na sida dalan ni Jehovah mangulakon hati koran dohot uhum. Asa dipatokas Jehovah tu si Abraham na pinarabagabagana tu ibana. Sebab aku telah memilih dia supaya diperintahkannya kepada anak-anaknya dan kepada keturunannya supaya tetap hidup menurut jalan yang ditunjukkan Tuhan dengan melakukan kebenaran dan keadilan, dan supaya Tuhan memenuhi kepada Abraham apa yang dijanjikannya kepadanya. Demikian firman Tuhan. Diamu doa saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Judul liturpu tahun ima tona manang perintah. Sada nama saya apit di tengah-tengah nih hubungan antara nih orang tua do ianakon. Ditiki adong ima nakaningani bui marningot tona perintah. Tonai ima songon sada pesan sada poda supaya generasi muda mengingat dan mengarahkan dia tahu isedo debata alani ikut ditonahun na toras do tuyanakon padan dohot ise debata di tengah-tengah ni keluarga, di tengah-tengah ni hubungan, di tengah-tengah ni parhuriata. Jala salah satu na pinatuduhon iba di buku Musa si Abraham. Sada toko na luar biasa na babuakon ima tu pinoparna pada ni debata na babuakon ima songon na na di bagasan tuaka ianakon na marningot perintah tona ni debata asa mangulakon hasitongan mangulakon lomo ni rohani debata. Nah kedua pun tujuan ni tonai ima memberitahukan rancangan lomo ni rohani debata. Alat di bagasan tonai do nakaintaida di perbaga-baga di patuluhud debata songon bangso songon home songon rumah tangga keluarga yang dipilih Tuhan. Tentu ada sada dihamaka damang do dainang nagabi sada ima na pinaingot ni turpukon hatani debata tu hita manonahon akkanauli manonahon padan manonahon ima lomo ni rohani debata asa unang tatonahon at kahatsi ni roha unang tatonahon dendam dan kebencian ay sipata gudang doha hurangata saya tatonahon do aka permusuhan karena hurang dengan kebencian alay anggo hata ni debata di bagasa trupu tahun di paingo do hita manonahon hasitongan manonahon isi do debata totonga-tonga ni akapino parta asa di sini nak kayangani kerinduan keluarga itu akan dengar-dengaran firman Tuhan, kerinduan keluarga itulah hidup yaitu berkenan di mata Tuhan. Ido na apalan na ni igil na. Tentu sahali dia makadonga saha porsiaw. Jala itu salah satu molubuinya dia ke program-program di gereja bui asa terus menerus manonahon
tona ni dewata, supaya jangan melupakan kebaikan, melupakan akapasu-pasu, melupakan ima berkat nata jalo terlu mobi di halak manang tuhita di pasu-pasu nata jalo ganuk rumah tanggata. Tentu sehari dapat kadonga saha porsiam. Siat tonaido dui manada nasida ala tato nahud do bari tenauri tato nahud do hatani di bata, sehingga anak-anak kita memahami dan mengerti akan rancangan dan kehendak Tuhan. Gak bedang madawu be tu bincang miroha dan madawu nasida tu kesombongan. Tidak dipertikenon gudang nia ke generasi muda ketika mereka memiliki kecerdasan dan memiliki mungkin pasu-pasu dia bibujuk do madabu tu roha diri, kesombongan, egoisme, merasa lebih pintar, merasa lebih sehingga dang diingok be pasu-pasu na jinalme odo nekotona honota sehingga dia mau menjadi generasi yang takut akan Tuhan, generasi yang tahu, generasi yang sudah harus menerima nasihat ini bagian daripada kepercayaan dan iman kita. Alanima dihita saluuna tentu sahali odo tugas do tanggung jawab na pinasaha ni Dewata Marhiti Syabraham songon opuni na porsei ibana Bapak orang beriman opuni na porsei memudahkan meneruskan secara turun-temurun modubui sabui-bui na omma nanain tapabua di hamudo masaha porsia tuaka pino partai bagaimana Tuhan akan berkenan lomodo rohani di bata molo mangulu hasitongan molo mangulu asini roha diganuk keluarga tak marsada-sada marsangat magwarni di bata marhite imana kengani generasi dan keturunan kita menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan dan menjadi orang-orang imana kaningani akasodang ni di bata di tonga-tonga ni portion alani lem gudang mah jalan totong ma hasitongan di bata tarida diaka generasi diaka pino parta tato na homeng unang marnaluja amando taminang amin. Mauliate madiho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi amin.